Haut schwätze mir iwwer Pilotausschreiwungen, e wichtegt Instrument fir, wéi zum Beispill an der Agri-PV, eng innovativ Projet ze testen, ier se méi groussflächeg ëmgesat ginn. Eng Pilotausschreiwung, dat ass ee spezifesche Prozess, bei deem eng Regierung oder eng Organisatioun eng limitéiert Zuel vu Projete finanzéiert, fir eng nei Technologie oder eng nei Approche ze probéieren. Zil ass, ier méi grouss Investissementer gemaach ginn, erauszefannen, ob d'Léisung effizient an och nohalteg ass. Dat ass besonnesch wichteg an der Energietransitioun oder an anere Beräicher, wou nei Technologien agesat ginn. Doduercher kann een déi bescht Methoden erausfannen an op klengem Niveau testen, ier se an engem méi grousse Moosstab ëmgesat ginn. Wéi leeft dann esou eng Ausschreiwung of? Bei deem Prozess ginn et e puer wichteg Schrëtt, D'Definitioun vun den Ziler, also wat mat dem Pilotprojet getest soll ginn, D'Publikatioun vun der Ausschreiwung, D'Konditioune ginn offiziell verëffentlecht an d'Firmen oder Organisatioune kënne sech da mellen. An dann d'Auswiel vun de Projeten, Eng Jury, eng technesch Kommissioun, wielt déi bescht Proposen no bestëmmte Kritären aus. Da kënnt d'Testphas, Déi gewielte Projete ginn iwwer eng Zäit laang getest, monitoréiert, analyséiert. An dann zum Schluss, do kënnt dann d'Evaluatioun an d'Conclusiounen. Dës Approche erlaabt also eng kontrolléiert Ëmsetzung an d'Méiglechkeet, Feeler fréi ze entdecken. De Risiko fir d'Investisseure gi minimiséiert a si si wichteg fir d'Fuerschung. An dowéinst och esou wichteg an engem klenge Land wéi Lëtzebuerg. Lëtzebuerg huet limitéiert Flächen a Ressourcen an dofir ass et essentiell, fir nei Approchen ze testen an ze verbesseren, ier se dann a méi engem grousse Moossstab ëmgesat ginn, well och net all Projet kann automatesch a méi engem grousse Moossstab fonctionnéieren. Pilotprojete sinn eng Méiglechkeet, fir am klenge Moosstaf ze testen, fir se da kontrolléiert ze skaléieren. Wann dëse Video dir gefall huet, da setz däi Like an deel e mat Bekannten.